Aijja buidbar, Meir 17 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Bormar bútore lak 75 Ruáingga musolman ókkol hána fina loiyóre duk fadde, ítararé modot foóñsaibálla bóli Iuropiyan Iuniyonor bodda hásti uggúaye Bormar hókumotoré aros goijjé. Hás gorí Okthóboror 9 taríkor lóti cúru goríyoré militeri ókkol loiyóre zaga bozaga bon gorí raikké dé iínoré háthai felaibálla goríyo aros goijjé. Yar baade Ruáingga musolman ókkolor zobin ókkol, gór ókkol fura di felai baade ítararé arekbar noiya zagat mazé gór bañdí dibálla bóli kucíc gorédde yían thuthuли gosá nozade ham bóli hoiyóreyo hoór. Yar baade zodi ze zagat mazé manúic ókkol asé, hé zagar manúic ókkolor nizor azzu motafe zodi ham ekkán nogorédde óito gilé, yíanoré thuthuли gosá nozade ham bóli hoiyóreyo Iuropiyan Iuniyonor bodda hásti uggúaye hoiyé bóli hoiyóre Forontier Niusot mazé lekér. Meir 12 taríkor mazé Mongdur uttore Kuñirhálit mazé Ruáingga musolman ókkoloré zaré zeddúrot lof faiyé, eddúrot mazé militeri ókkole maijjé bóli hoiyóre fareldaye zahir gorér. Hás gorí ó manúiccúnoré, ze gorif gorif manúic ókkol nizor farar uore mosibot nuaibálla bóli háñzinna 6 baze lóti biínna 6 baze fán foijjonto gúm nozaiyóre sóoi gorédde manúic ókkoloré militeri ókkol zaiyóre zaré zeddúrot lof faiyé, eddúrot mazé mone zeén zeén mone hoó héen héen gorí maijjé bóli hoiyóre fareldaye zahir gorér. Meir 12 taríkor din raitor 10 baze militeri ókkol góliyóre Abdu Cukkur bafor nam Abdu, Kamal Husen bafor nam Muhammad Rocid, Baádulla bafor nam Amir Husen, Zafar bafor nam Abdu, ítararé becá-becí torcar goijjé bóli hoiyóre fareldaye zanai der. Yar baade Meir 16 taríkor mazéyo Kuñirhálir Mazor Farar Moloi Hácim bafor nam Bata Miya hoóde ibár góroré sáik goríyoré íbaré nofade híanolla bóli ibár góror beçiyain manúic ókkoloré roidot mazé niyalaiyoré síñat diyé bóli hoiyóre fareldaye hoór. Mongdor uttore Rabaillat mazé Ruáingga musolman ókkole guri guri bacá ókkol bañdíyoré táikke dé iínot mazé zóre adde boiyare zaiyóre báñgi felaiyóre luksan gorí felaiyé bóli hoiyóre fareldaye hoór. Hás gorí modot goríbolla bóli aros goijjé. Cokdor miyalafuaindor madrasat mazé foóila cúrut sair zon Ruáinggar miyalafuain hábes óiyoré neeli faijjé dé yíanolla bóli Ruáingga ókkole becá-becí kúci zahir gorér. Yar baade muúntun aró héndilla hábes miyalafuain ókkol neeli aibálla bóli acá gorér. Meir 12 taríkor mazé Mongdor uttoror Raimmabilor hálor mukot mazé Bangladecóttun gólor goidé kessú manúic ókkoloré gereftar goijjé bóli hoiyóre State Kaunsilarot mazé lekér. Zeçé añctho zon Ruáingga accíl, héntu bútottun dui zon Ruáingga buçor uottú záp mariyóre dái giyói ar só zonoré gereftar goijjé bóli hoiyóre State Kaunsilarot mazé lekér. Hás gorí Bangladecóttun Bangla thiañ 2000 thiañ dóre zon foti foti loiyóre ítararé fargarar bóli hoiyóreyo lekér. Yar baade só zon zaráre dóijje ítararé kanun motafe zeddúr gorá forer héddúr goríbou bóli hoiyóre State Kaunsilarot mazé lekér. Bormat mazé thuor ókkole hórtal goríbolla bóli kucíc gorédde yíanoré zana giyé. Hás gorí Buddhist dórmore adde thuor ókkoloré síbedde híanolla bóli boddac gorí nofariyóre 30,000 foijjonto manúic loiyóre Naypyidaw mazé hórtal goríbou dé yíanoré zana giyé. Zibáre Bormar Buddhist dórmore thám gorí doiyar dhaáiyor bútottun Kyaw Myo Htwe hoóde ibáye aros goijjé dé yíanoré zana giyé. Koumi fózzat fosón gorédde manúic ókkoló becá-becí tákibou dé yíanoréyo zana giyé. Mizzima Niusot mazé lekédde ibár mazé 30,000 foijjonto thuor ókkol tákiyoré Bormar Buddhist dórmo adde thuor ókkoloré bicí sibedde yíanoré bon goríbolla ar koumi fózzat ókkoloré sóolodde héndilla manúic ókkoloré decóttun lamai félaibolla bóliyo aros goríbou bóli hoiyóre Kyaw Myo Htwe hoóde ibáye Bormar hókumotoré hórtal goríbolla bóli aros goijjé. fúnile holiza fáçi zagói de héndilla Malaysiar ziyolor hóbororé tuliyóre ainné. Asian Correspondence lekédde, Rohingya Musolman ókkole toiletor faní háiyoré nizor janoré basaiyé buli hoiyóre reportor mazé lekér. Hás gorí Malaysiar detention centeror mazé Rohingya Musolman ókkoloré bátor fúañti ek goloc ek goloc faní de, ar zodi híine nokula de óito gile hítarattún thatthir faní há foijjé buli hoiyóre yó 18 bosóijja Rohingyar miyalafua uggúaye hoiyé buli hoiyóre The Guardian Newsor mazé lekér. Yar baade zodi fanílla adde gar tobiyotolla complain goijjé de óito gile hítararé becá-becí maitto buli hoiyóre yó lekér. Ar hána adde elacor zoriya becá-becí zulúm goré buli hoiyóre Guardian Newsot mazé lekér. Yar baade Reuters Newsot mazé lekédde, 2015 mazé 83 zon foijjonto Rohingya Musolman ókkol Malaysiar detention centeror mazé mori giyói. Yar baade 2016 mazé yó 35 zon foijjonto manúic mori giyói de yíanoré zana giyé. Yar baade Malaysiat mazé 1.5 lak foijjonto asylum seeker adde refugee asé de héçe bútore 246,270 zon foijjonto refugee asé de yíanoré yó zana giyé. Asian Correspondent News. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor. Añárar hóbor gín onorá mobailot faito mone hoilé foila cúrur mazé subscribe goríban. Subscribe gorí baade dhandha goti diye bel aiccé hala bel íba okay gorí diban.